বুদ্ধ দর্শন শূন্য হলে সদ্ধর্ম শ্রবণে, পঞ্চশীল নাহি পালে যে বা কুদর্শনে। ভিক্ষুর প্রতি অপ্রসন্ন যেই জন হয়, বিক্ষিপ্ত চিত্তেতে শুনে ধর্ম সমুদয়। পরদোষ অন্বেষণ করে যে জন, বুদ্ধির শাসনে দানপাত্র করে অন্বেষণ। এই সপ্তের কারণে মানুষ পরিহানি হয়, সম্বুদ্ধের বাণী ইহা জানিবে নিশ্চয়। Buddho Dhormo Songho, ma bap, guru thakur, pachan thum niye gunore madar age noto sire bondona gojangor. Iyot ubosthit age amar Songho Prodhan Bhante soho promukho onuttoro punyokhetro bhikkhu songhore madar age noto sire bondona gojangor. Ononto jonmo jonmantorer danomoy, silomoy, bhabonamoy jodi punyo ami thange oi, ecche Balukesuri adamot Sodhormo Rotno Buddho Viharor sodhormo pran, sodhormo pujari, tumi jara ei bajjo ebong jara ei no paron, adamme paralle bekkunor hito suk mongolotte Bhogoban Buddho hodaloi tomare ubohar guribatte jangor, hanokkon mon di suni thago. Dhormo desona, ontodristi bhab no thele dhormo desona suni no pare, to senottei jai hok ai. Ei ecche nuo bojorot, ecche 6 tarik obo parapang obo bujing maccho. He? 6 tarik. 6 tarigot pada piyo do, jothesto pada piyo. Ja hiyongot ta hame ek ludu budu di than, senotte gaj jar budu di adi, songho bana sohoj noi do di. Te goda bojor bo songho no dega obo. Dekkoni? Bana manuj mole te songho dega na. Ar siyot do dhormot gele te ai o. Ebade hono mono huji, hono songho degette, hono songho ani parette. Tar poreyo tomar bekkunor murubbi uno sinde chetona loi, sot sinde chetona loi, bhante loi, tomar bhante bole poramorso gurinei icche songho dan. Aro osto poriskar dan, Buddho murti dan, Buddho pujo, Bhogoban Buddho sottor bani sunila homba punyo gurila. Birat tomar punyo oye, tomar punyo hetu age. To senottei ei punyo hetu jodi idikken guri punyo gorede oi, manuj dolottun dol on, jonmottun jonmo dol oi, ihokale tara dole guri jingani hade paro. Ekkan hoda hong. Deboraj Indro, Deboraj Indro majibore moitto bhumit diba diyede. Bujoni? Deboraj Indro majibore moitto bhumit diba diyede. Hi bai siyot ekka sagoi ja. Hare diba diyede? Majibore. Honna diba diyede? Deboraj Indro monor eba han padi suni thago, suni gotte jon sor. Tui majibo pittimit elo Deboraj Indror onurudi. Amiyo tomar onurode ecche de, one noi? To majibo jokhon ecche, hi pecchot, hesa, iye dole porer, ubo dole porer, majir sobab to ekka poja lojat puri gi, one noi? Poja lojat hone noi? Maji unedi ekkore poja, iyen ei pojat porer, u pojat porer, mane poja pele udi siyot pore de majibo. Majibo potte, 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 he sade, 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 ubot puribo, ekkena hebo, ubot puribo, ekkena siyo na. Hebak, totto puribak, idikke ken guribak, maji unde. Hei, hade, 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 ikko manuj pora ojje te emba. Hej pora ai. Se hej pora bo puji diye. Puji dine gum jar manuccho. Ene, ene, majibo sinde gorette. Goda poja loja hejilung. Ar manyo poja do honodin hei no jang. Ekkena manyo poja hei jang. Te se hej porabo puji jatte siyot purinei guri heye. Maje iyebo manujo sokke gum jar. Gum jatte, gumo somoyot heye de ai de. He bene de uma otte ekkana do son noi maji poja, iye manyo poja. Onyo onyo pojattun manyo poja bari sot, majibo otte bujoni? Tole begottun sot pelunge manyo pojagan. Ei hoboran Deboraj Indrore diye puribo goi. Jang ekkana hijicche guri, jalloi di suu guri jar. Jade jade hangarabo lak peyegoi. Lak penei peyotte. Ai dok, hi daba daba jotte. Hi oye tor? Bonya hoide bondhu. Tani tani ha, jire jure thajje. Mor do hoide hijicche guri jebangor loi, hobor debade pangor, hoboran hoi dibangor loi, Deboraj Indrore. Hoide boj boj bondhu, ar jabi ai, pani tani hi oi jire juroi, more ekkena hoboran hoi paribi. Ta sidu jabe odi ai. Mone mone hotte, ar manye hoda hoide ekke sulu, hangara do hono din hei no jong. Mane ekka bujile gom obo parapang. Hona hotte? Majibo hotte. Hoide toi du bujili o thogoro dele. Ajoro nei, bujibar jaga potro yo hissu nei. Hudu buji? Hona hotte? Majiboi. Hangara hotte mor ason age do. Dimbo jaga tore. Hoide tore jaga pale dongor. Te edikken gocche. Hangara dar, daranot hi dede? Ason padi dede, hangara daran ubo gocche de ai de. Bor dara nai. Hoide iyot boj, iyot bujine buji, jire, jire jure ekka hoboran hoi ja. Te bujilo majibo siyon. Hoide hi edok daba daba hi seri jo. Moi do no jeri riti je paribe de bondhu bandhob manuj. Ekkana je jire jana dorkar to. Te hoide jangotte olode hijeni seri bondhu. Pittimi bugot selung udi, iyen ubon hejelungoi. Boja loja buk hejelung, ei boja sei boja hejelung. Begottun sut pelunge manye bojagan. Bujoni? Begottun manye bojagan sut pelunge. Mone mone hangara bo hotte manye boja sut peye ikke dui Deboraj Indro ebong Nag rajare judi ei hoboran judi degoi di oi, Nage do obosta harap guri dibo. Ei hoboran judi pele do Nage duri duri hei pelebo manuchunore. Te hi gocche? Hangarabo atte gurinei sibeye. Sibede sibede pijendi jatte tutto baji roye. Hoide bondhu dole boj bek uguredi di. Majibo ai. Dole guri boj hoide bek. Thande thande don tutto sini je bek guri je oi majibo. Maji dole bek goron je o. Bek guri je tutto sini je lunge goi. Nag oido, Nag raja oido. Umule hotte Deboraj Indro idu buluye debota ante. Nag raja oido. Toi Nag oido lungine hotte. Hoide hi bacchot hi? Hoide bek gore de. Hi bek gore? Hi bacchot hi dole guri tui hona? Hoide bek, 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 bek. O, hotte. Nag raja bujilo de, songsarot judi ele malen hana etto hejele malen bari bile suot majibo hoboran hoide, hoidile hoide buji palode beng suot. Bujoni? Te beng Nag raja te order gorlo ta sonyo saman pore pittimi bugot gele malen kichchu no pai, bana beng hebade. Sabe beng hane no. Judi manye judi hobor judi hoi dido oi manuj suot, tole manobor obosta harap olun. Sabe manuj gili lakkun, sabe manuj pelakkun, bujoni? Tole hotte ei hangaraboi upogar gocche de amare, di. Hangaraboi de amare manoboro upogar gocche de. Ei je hangarabo dokke guri tomare umukka upogar otte de. To hangarabo judi hono jone hangara toba jiyoni? Jiyone no jao? Ar geleyo honna hobo, jiyo guri de. Se hi obo mai, o mondiro mai. Hangarabo judi lak hoji, redo dok, dino dok lak pele mane sikke guri darani mili de, hoide tomare emba upogar gocchong. One no? Hangara tar mili to na jiyo na. Aro hangara to agele to monot udibe ei hodan o ma. Hangarabo edikke gore darani. Hoide tomare mui ami emba upogar gocchong. Nole tomare sabe gili lakkon di. Nag raja idu jatte beng iye majibo hoboran hoi di, ei don tutto sini de, judi manuj judi hoi patto goi, tole manjor obosta harap olun, tutto sini de clear guri hoi no pari oi, beng beng gocche oi, beng. Beng oba pojje, bujoni? To senotte jara beng jatte manuj agon. Mondirot ele yo hiyongot ele bana pe pu, pe pu, pe pu, ajar sagon majje beng goron na do. Dhormo desona sundi, punyo kormo gotte, bujoni? Te ui ajar sagon majje beng goron na, idu goroni? Goron joro hoja hoja, ei bujek jen maj bai diri legi puri bakke. Beng, beng bole, hiye bati loi, hiye luro loi, mugurot sogel. Bole no, idu hola pande bole dibak hiye beng beng ba. No dibak. Aye no dibak, dibak ko. Bole, ei, jara beng jatte manuj agonde, je hono ekkan ham gotte, punyo kormo gotte, bana hoda honde. Toma iyot ecchonge do, bana hoda honde. Ui adar sal majje beng bole, ui bua beng hoide ma. Dhritarashtra, ut iye bo kele degong, huju bonga, hoi. Nekkena de, hururi bage hoi, nei, gorong. Suni dibo na. Ma hoide Dhritarashtra, huju bonga, nekkena de, nei. O, ado somajje beng bujje do, okkor okkor hoda. Te dole dale ekka hoda, iye, norom gurinei hoda hoba. Ei mondirot hi hongot ele mele dhormo onusthan gotte dole guri mon di suni theba, punyo kormo, mon chitto loi loi punyo kormo guriba. Tar pore jotokkon porjonto dhormo onusthan sej no oi, sedokkon porjonto udi no jebagoi. Jara dhormo desona sunon, ononto jonmo jonmantore dhormo desona suni mette sedokke parami shokti jattun age. Bhante dai jon desona hobak, Buddho hoda jon hoi dibak, midi pebote. Ah, aro ekka suni pedonge, somoy dedo jadi edak manuchun. Aro bohut suni pedonge hoide te. Bujoni? Ar jibettun dhormo desona sunibar parami nei, ei jon dhormo desona bujibo, punyo kormo bujibo, poranan soppo debo. Poranan budum badam guribo, udi jebar mone obo, hangeli sulebo, pada sulebo, damana sulebo, hangeli te pebo. Sedokke manujo agon do. Iye do debagi. Udi jebar mone obo de, hitte parami nei de siunottun, bujoni? Parami nei de se, parami shokti no thele dhormo desona suni no pare. Dhormo desonattun dhormo buji loi pare. Ar jarattun parami shokti nei, tara dan dhormo guri no paron. Mon ole tenga ek bosta thaduk. Ikkine hodok bolot. 6000 nai 5000? 7000 bile, o Bhogoban. 7000 tenga dore olot prai 200 tenga dore hiji, one noi. Ei 7000 tenga dore olot o hiji, hoile dan guribar mone no obode. Mone ole 7000 ok, mone ole 8000 ok, ektal tenga loi hindi hi ong debo? Dando, dando, dando guribo. Jai hok, je poidot at diye pore. Diye pore na no pore? At diye pore. Mone ole te ajali nut anuk, at dibette, dan guribette te agon tanibo. Ajali nuttan judi dege, tolendi gude gude bore dibo. 10 kilo, 5 kilo togade togade anibo. Tin ser bola salam guribo, te dibo. Te bile Buddhore hoj pai dibo. Te bile ta more hoj pai. Sara jinghani ek bojor bojor hadilung, jibono moddhe punyo kormo lab pelung, ecche songho dan, osto poriskar dan, ama bile hiyongot bile gotton, dilung ude bana 10 tenga. O, hintu ajali no thage. Hiye dedon 10 tenga, hiye dedon 5 tenga. Senotte Buddhore jodi sreshto mone gora jai, mui bile no hem, mui bile no hene no hem, mui ecche bile 500 tenga dan gurim, hiyongot belai. Mui bile 1000 tenga dan gurim, mui bile 300 tenga dan gurim. Edokke mono chitto loi je ebo, tar ihokaleyo punyo obo, jonma jonmantore unnoti sribiddhi obo. Senotte tumi je ete dan goccho sroddha chitte, tomar jodi sroddha chitto dan jodi no thedo, jodi sedokken mon kamona sthiti no thedo, ei songho danan tumi guri no parlan. Tumi agom sroddha ninei ei songho danan gorotte. Hoito ek sapta agedi, ek majo agedi o temmang gocchong ami songho dan dibong. Goda bojor bo songho dan guri no pei. Iyot nuo bojor ekka songho dan dile bhalo obo, bodoi mone hoi. Sedokke sot chetona murubbi agon toma idu, nei de noi. Jodi no thedak, songho degayo no pelan, edokken songho dan, Buddho murti, osto poriskar dano no pelan. Tumi homba punyoban, punyoboti, senotte jara jonogon agon, jara attiyo sojon agon, adamme paralle agon, amar ei murubbigun, tara jodi song no thedak, tara jodi ei songho danano jodi onumodon no thedo, tumi hamakkai songho dan guri no parlan. Parlan ni? No parlan. Senotte icche ei hiyong committee-e tara sot sindi gurinei, ei sot ekkan inde udoyone sroddha gurinei, agom sroddha loi je danani ecche tumi gurila, ei dan tomadi, tomar honodin pela jedo noi. Songho hedolo somudro, moha somudro, moha prithibit, moha punyo khetrot dan dena, ei songho dan honodin mane hoi no jebo. Bhogoban Buddho hoye, ei prithibi guli di pare, suroji hajar ucchota Sumeru porbot dhongso oi pare, songho dano phol dhongso odo noi. Bhogoban Buddho hoye, ei prithibi guli di pare, suroji hajar ucchota Sumeru porbot dhongso oi pare, songho dano phol dhongso odo noi. To senotte ei dan punyo dole gurinei rokka guribar chesta guriba. Te mui tomare arekkan upohar guribatte jang. Iyen olode ui hoda batta no ho para, se bengo bojjonan hoi donge, bujoni? Te, phe phu no goro para. Gari udile, bodot udile, aga ejok, pada ejok, olo guri tha puribo. Anna guri jodi garittun jam de, salo garittun, ekkide no obo. Ei lokki guri tha puribo, jedokkon porjonto onusthan sainyo oi ai de, lokki guri no ja, mone hole mudu ejok, olo guri thebade, pani sai gorok, olo guri thakku. Hanukkon no hele hi hoide, one noi. Biri bore namak, dundo bore namak, sada bore namak, hissu no heba, olo guri suni thebade, Bhogoban Buddho hodani. Te bhante abada guri ejjon, idu aro bor bhante piyode tumi. Bujoni? Bor bor bhante un, amar songho prodhan bhante, sobhapoti bhante, Mizoramottun te president bhante piyode ai de, se loge aro amar borjon bhante, ta aro baba bhante boyo piyo, one noi? Bujoni? Jai hok ai. Ta muiyo Mizoramottun ene tomar idu ubohar gora ecchong. Je mui guru bhante sijjo ai de, e bhante sijjo, bujoni? Bujoni? Tomar bekkun kolyan mitro, tumi amar kolyan mitro. Ononto jonmo jonmantore punyo parami age bidai icche tomar loi nuo bojorot 6 tarigot dega degi. Hi punyo gocche mone mone sinde goro te. Ononto jonmo jonmantore hi punyo gurinei icche tomar loi amar dega oye. Te tumi mor kolyan mitro. Hajei pithibit jonmo jonmantore pithibit guri guri lab pabi oi. Bujoni? Pithibit guri guri lab pabi oi. Iyo jonmai noi, ononto jonmo jonmantore toreyo ami idukken punyo kormo gocche, senotte tomar loi aro icche dega sakkat oye. Ei dega ses dega noi tu, iyen hono ses dega noi. Jara ses dega obak, sigun jara orot, Sommok Sombuddho jara margo lab guribak, orot obak, tara te ses dega se jonomot gelegoi, aro te nirban sakkat guribar dega sakkat no obo ar. Amar aro dega sakkat obo, obo na no obo? Hittey aro amar samnendi aro jonmo, jonmo obo. Jonmo ebong na no ebong? Ebong na no ebong? Te tara olo guri than. Jonmo ebong na no ebong? Ebong e jara aja age jonmo ebatte. Jonmo obatte aja age. Jara aja nei sigun orohot lab gorle te nirban sakkat. Aro haje jonmo ebong toma horan shokti age. Judi jonmo ole dega degi oi. Aro judi toma idu judi mui jonmo ejong, hono siyen nischit nei, tumi hoito ma oba, bap oba, hakka oba, jidu oba, pijei oba, otitiyo oba, iyohaleyo je oiyo, hoda ikke no oleyo, bobisot obar ekkan sombhabona age. Hi hajei jonmo mitture ami hono honde no pari. Judi jonmo onge oi toma pedot, puo onei jonmo ong, tole hi obo jokkone punyo no thele, bara duri duri ajere ajere thobak. Bujoni? Punyo phol no thele sidokke bosa bara duk lagande ma une. Bujoni? Bara duri duri sejere nejan. Sidokke mui lak piyonge. Sidokke punyo phol no thele oide, bujoni? Aro punyo phol no thele hi oi? Bosa baun ojabi non. Ma bappuno ojabi non. Odharmik sigun. Bujoni? To senotte judi pithibit jonmo ole sot ma bap, sot geni guni punyo purush lab gora dorkar. Adi baccha poribar oide jonmo ona dorkar. Senotte gom poribesh lagibo, gom ma bap lagibo. Te puoguno gom lagibo, ma bappuno gom lagibo, somajo gom lagibo, sokkene ekkan unnoto poribejot, unnoto somajot, unnoto dhormot ami aro jonmo onei, jonmo jonmantore parami purno guri, bekkune dhormo desona gurinei, dhormo sikke dikke loi jahate sokkeyo suk lab guri pari para, iyohaleyo suk lab guri pari para, ontime Bhogoban Buddho desona suninei bekkunor nirban laber hetu oi para, sedokken kamona gurinei ashirbad guri dong. Je gatha bo hoyong, siyen hoi ai mui saj gurim, sroddheyo bhante hiju hobode. Buddho dorson sunno hole, ek nomborot jara Buddho dorson jani no paron, Buddhore dorson, Buddhore jara no degon, hendikke guri dega jabo Buddho hon pode jeinei dugottun mukto oye, hon pode jeinei te nirban sakkat gocche, agei Buddhore sine puribo. Bujoni? Ama Bhogoban Buddho pittimir moddhe hoibar jonmo ecche tumi hobor po? Honna hobor pai? Ei murubbi bo hobor pai. 549 jonmo, 550 jonmo, hono na sej jonmo. সকাল 550 jonmo pittimir moddhe bodhisotto parami puron gocche de. Tumi sinde guri so. 24 Buddho loi dega sakkat oye, 24 Buddho loi ei punyo kormo sompadon gocche. Honna? Ama Siddhartho Gautam Buddho bodhisotto parami puron gotte hoto hosto gocche amatte. To senotte Buddhore judi monot ude, Buddhore judi mottun idot udi, poranan hi anni gorede Buddhore. Hoto hosto gocche amatte tomatte. Sogol poran bola hidu suk mongolotte ei dhormoan pele di jiyede. To senotte se Buddho dorsono hoda, Buddhor itihas, Buddhor bani sunona dorkar, bujona dorkar. Ikke judi Buddhor noi guno hoda bijer gole tumi hobor peba? Huttun hobor peda? Buddhore jokke ami sakkat guribong, uggo ami montro hoi, sutro hoi, sibe honna hobor pai de? ba jane. Jano ni? Ami do buddhi, he? Ai no janda. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoide noi. Ei bekkune janon. Ei Bhogoban Buddho dorsono moddhe ei namo tassa okkur, 18bo okkure songjukto. Ibe Moha Brahma enei Bhogoban Buddhore prarthona gocche.